Helo pawb, what is happening? Shwt mae pethau? Pawb yn iawn? Good, good. Wel, stop o beth chi'n neud. Fi wedi cael syniad. Fi wedi mynd â chi gyd nôl mewn amser reit nawr. Herwydd fi wedi bod yn gwylio rai o'n hoff ffilmau fi a rai o'r hoff golygfas i o'r ffilmau yna. Okay? A maen nhw gyd yn digwydd yn yr 80au a'r 90au. Fi'n gwybod, amser maith yn ôl. Ond mae'r ffilm yma yn digwydd amser maith yn ôl a mewn galaxy bell i ffwrdd. Na? Unrhyw un? Star Wars. Os fydde di mond yn gwybod y pŵer o'r dark side, nath Obi-Wan byth gweud wrtho ti be digwyddodd i'ch tad. Wedodd e digon. Wedodd e ti laddodd e. No, I am your father. Na. Mae hwnna'n wir. Mae hwnna'n amhosib. Search your feelings, ti'n gwybod mod e'n wir. No! Hang on. So, ti yw tad fi? T'mo, le papa? Yeah. Whoa, hang on, fi just goffa, t'mo, setlo bach o boundaries, t'mo, just newydd troi lan a bod fel, oh, hey, fi yw dy dadi, by the way. What's happening, mate? Wel, peth am hwnna yw... Fi'n gwybod nes i ddinistrio planed cwbl o weithiau, lladd Obi-Wan, lladd y Jedi i gyd, a fi'n meddwl pob un, yeah. Bach yn awkward, younglings. Good, and you kid, good. Wel, mae hwnna yn bach yn messed up, actually. Beth ydys... Syniad ti o dde? Fi heb siarad gyda ti hyd yn oed, a newydd torri dy law off. Diolch am hwnna, Dad. Yeah. Sorry. Ond, okay, ti eisiau gweithio dy fi? Dyma, Vader and Sons, Rule the Galaxy, yeah, swnio'n great, Dad. Un beth arall, nes i lladd mam ti hefyd. Ydych yna ti? Smo ti'n scary? Dyna fe o'n i'n feddwl. Sorry. Nes ti joio hwnna? Fi fyd. Mae'r un nesaf yn un clasurol Steven Spielberg. Tyma, yr un dy'r dinosaurs? Okay, cut fan'na, please. Cut fan'na. Be? Sam, ti'n neud gred. Ti'n neud yn really gred. Ni just yn cymryd bach yn hir o'r hwn nawr. A ti'n neud rhywbeth really odd gyda dy spectol di. Alright? Just turn it off yn normal, please. Yep, dim probs. Action! Fi sy'n bod gweud hwnna, na? Fi yw'r cyfrwyddwr. Yeah, fine, Sam. Yeah. Ti'n gywir. Action! Ti'n gweld o'n? Unrhyw arall yn gweld o'n? Edrych yn y fe? Cut! Be? Be fi'n neud yn wrong? Just tynnu'r spectol na off yn normal, okay? Hon di'r un, ie? Da iawn, alright de, bar amdani. Action! Sorry, o'n i'n mynd am rhywbeth gwahanol na. Okay. Sorry, Stephen. Action! Faint mae fe'n cael ei dalu? Pwy sy'n talu fe? Unrhyw un? Okay. Action!
Sa'n gallu edrych yn fe. Cut fyna fi, cael Oh, digon. come on. Hold on, eitha dda ni'n meddwl. Na. Gael break fach de. Sam Neill fyna yn chwarae Grant yn Jurassic Park yn cael trafferth gyda'i het o'i sbectol. Oh, silly Billy. A'r golygfa olaf yn dod o'r ffilm Ace Ventura, bach o mashup o golygfas arall tu fewn i'r ffilm. Dyma Ace Ventura ar ei prawf gyrru. Okay, Ace Ventura, pet detective. Ie, wedys di hwnna'n barod. Alrighty then. Wel, dyn ni bron y gorffen. Fan hyn, mae'r prawf wedi bod yn... Mae'r helmet bach yn bumpy. O ti, chitty bang bang, chitty bang bang yn caru ti. O fi, chitty bang bang, chitty bang bang yn caru fi. Hey ho, Ching ching bang bang bang, bang bang chitty bang bang, a fflio trwy'r ar. Bang bang chitty bang bang, a fflio trwy'r. Bang bang chitty bang bang, yeah! Chitty! Diddorol. Dyna gyd sydd ar ôl i ti'n neud I just parco lan fyna, please. Oh, fi just ffili neud e, Captain. I don't have the pair! Okay. Fi am gwylio o ti fas. Wrth i ti'n neud hon, just cario mlaen yn neud beth ti'n neud. You take care now, bye then. Na I weld ti ar ôl. Felly guys, dyna ni wedi gorffen. Diolch yn fawr am gwylio. Cofiwch I hoffi'r fideo, tanysgrifiwch i'r sianel a hefyd gwasgu'r bwtwn notification. Hefyd, yn y sylwadau isod lawr fan hyn, rhywle a gad wbod I fi be licech chi gweld nesaf. Oes na unrhyw ffilmau arall fyddech chi'n lico fi wneud. Pwy a oer, gad wbod fi lawr fyna rhywle. Felly welech chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ra!